Na lesoni e rogo vei keda, na lesoni saka ga mai na vola ni vula. Dua na lesoni talei, dua na lesoni totoka, dua na lesoni bibi. Ni da via raica lesu na ka sa yaco tiko e vuravura edaidai, me da rai ga ena itekitekivu, noda itekitekivu. Vakamatatataki tu kina na veika sa tarai vuravura tu nikua, ka sega ni dodonu me da lomatarotaro kina na vuvale vakabauta. Na ulutaga au nanuma me noda vata ni ka11 ni vula nikua, ka ikaukau tiko mai ni matanitu o Kubuna ki vei keda, e vaka koto oqo, na gaga ni valavala ca. Na gaga ni valavala ca. The toxicity of sin. Paisoni na ca ni ka e vakatokai oqo na ivalavala ca. Sa levu na ivakamacala ni valavala ca e tu ena iVola Tabu. Sa levu tale ga na kena ivakavakadewa ki vei keda. Mai na vosa vakaIperiu na hatat, e kena ibalebale na missing the mark. Calata beka na takete. Sega ni yacova na ivakatagedegede. Koya e virikotora na Kalou. Koya e gadreva na Kalou. Ni o sega ni yacova ya, you are committing what we call sin. When we fall short of God's standard, of God's mark. Ena vosa vaKirisi na hamartia, anything that contradicts to the will of God. Ka kece ga e veibasai vata kei na loma ni Kalou, vata kei na lewa ni Kalou, vata kei na inaki ni Kalou, that is sin. Ena Vakatekivu na kena wase 3, e vakamatatataka mai vei keda na vakasama ni valavala ca. Na kena curu mai na ivalavala ca ena vuravura totoka, ena vuravura tu kina na vakacegu, na veivakalougatataki, na veimaroroi, na veiwekani vinaka. Koya e vakarautaka na Kalou me baleti keda. Qai curu botea mai na ka e vakatokai tiko oqo na ivalavala ca me talaraka ka basuraka na yavu talei a nanuma taumada na Kalou me maroroi keda kina. Vosa bibi na nona tamata. Vola Tabu e dusia e tolu na irairai beka ni valavala ca. Dua, na ka e vakatokai na talaidredre, disobedience. Kena ikarua, na noda beca na Kalou, rebellion against God. Noda veisaqasaqa vata kei na Kalou. Kei na kena ikatolu, violation of relationship with people. Kena basuraki tale ga na noda veiwekani vakabibi, vakavuvale, vakavanua, vakamatatamata. Ia na ka e dusia tiko na vakasama ni valavala ca. Ia a sega ni tiki ni nona veibuli na Kalou. It was not part of God's creation. It was a strange thing into God's plan, God's creation. Qo na ka bibi me matata tiko vei keda. Ena vosa vakaIperiu na hatat, o koya e feminine noun, kena ibalebale na ivalavala ca e vaka tiko e dua na marama tina. E rawa ni kunekune, e rawa ni vakasucu na ivalavala ca kevaka e sega ni qaravi. Raica, kena ibalebale e rawa ni vakatubu kawa na ivalavala ca. It can reproduce if we never deal with sin. ka rawa ni vakasucuma, tukuna tiko vei keda o Jemesa, ni vakasucuma na mate. Ni sa kunekune na ivalavala ca, ni sa bukete na ivalavala ca, ni vakasucu, e vakasucuma sara ga na mate. Kena ibalebale, sega toka ni ka rawarawa na ivalavala ca. Kakua ni dau vaqitora na ivalavala ca. Matai saka ni vakasama, nanuma me noda na vula vou edaidai. Taqomaki iko mai na ivalavala ca. Maroroi iko mai na ivalavala ca, me kakua ni tauvi iko. Na ivalavala ca sa vaka tu e dua na matetaka levu. Vaka tu e dua na virus. E dau toso, dau tete, dau taka na ivalavala ca. Vakamacalataka na daunivolavola, o koya ko e nona ikaukau voli mai, se nona inaki voli mai na ivalavala ca, me mai vakacacana se vakabasuraka na talei ni nona veibuli na Kalou. Vakadewataka na iVola Tabu ni o koya oqo na gata. E ni vakamacalataka na daunivolavola na gata, e vakamacalataki koya ga ena dua ga na vosa. A sa lawaki na gata. A sa lawaki na gata. Ena vakavakadewa vakaperitania, NIV, vagataki toka kina na vosa na crafty. Clever at achieving one's aim by deceitful method. New King James Version e vagataka na cunning. Na vosa vakaperitania na cunning. Skills in achieving goal by evasion or deceit. Na Common English Bible e vagataka na vosa oqo most intelligent. Most intelligent. Ia na King James Version, o koya e vagataka na vosa oqo subtle. E talei vei au niu raica na ivakadewa ni vosa oqo. Kau kila ni via rau veivolekati vata kei na vosa vakaviti na lawaki. Na lawaki e kau mai na rua na vosa. Na wakatu ni vosa na lawa. Na lawa e dua na ka e dau vakayagataki ena qoli, me cava? Me tagavi kina na ika, me coko kina na ika. Kena ibalebale ni vakadewataki tiko na vakasama ni gata oqo, nona itovo, na ivakarau ni nona rai, na nona vakanananu, na nona bula, ena saga tiko ga koya mo cava? Mo coko. To trap you. Ena gaunisala o sega ni rawa ni o kidava kina. Ena ivakadewa ni vosa oqo na subtle. Ena King James Version. E vakamatatataka tiko ni da sarava na ka e via tukuna tiko na daunivolavola. Vakamacalataka o koya ni vakawaqawaqataki koya mai na vu ni ca ena dagodago ni gata. Me rawa ni cava? Me rawa ni rawarawa vei Ivi me rau veitalanoa vata kei na gata. Sega tiko ni kila o Ivi ni rau sa veitalanoa tiko vata kei na cava? Vata kei na tevoro. Vunitaki koya toka mai vaya o koya, vakaisulutaki koya toka mai vakamatau. Eda kila ena Vakatekivu wase 1 kei na Vakatekivu wase 2, na nodra buli na veika buli kei na veika bula, era veiwekani vakavinaka vata kei Ivi kei Atama. They are closely interacted. They are closely connected to one another. Qai curuma mai o koya na waqawaqa ya me vunitaki koya kina in order to trap this woman. Na ivalavala ca dau vakaisulutaki koya mai vakamatau. Ragone, na ivalavala ca E dau ukucavutaki koya mai, serau mai me vaka na cina dui roka. Na gauna o ciciva yani kina, davo tu mai loma na gata levu oqo, waraka tiko e dua me jilona. Very attractive na ivalavala ca. Very tasty. Dau kamikamica na ivalavala ca. Da sega ni kila ni vaka tu ga e dua na bati ni sio levu e tu e loma. Na gauna ga o kania kina, sa o hook-taki sara ga. Gauna ga o kida kina sa bera. E sara ga na ka e yaco ena italanoa oqo. Matai, na nona vunitaki koya toka vakamatau o koya na dauveivakacalai oqo, koya na dauveivakacacani oqo, koya na dauvakavuca oqo. Sa i koya saka na tevoro. Vunitaki koya toka i kea. Vakawaqawaqataki koya tiko mai ena idagodago ni gata me rawa ni rawai Ivi kina. Kena ikarua, sa qai vagataki Ivi o koya me cava? Me rawai kina o Atama. O Ivi e raica tiko ga yani na gata, sega ni kila tiko o koya ni tevoro tiko mai ya. O Atama e raici Ivi tiko ga. Sega ni kila o koya ni sa cakacakataka tiko mai na cava? Na lewa ni tevoro. Vuni toka vakamatau e loma ya. Me tukuna tiko na irairai ni valavala ca e vaya, ragone. Levu na gauna ena vakasulutaki koya sara ga mai vakamatau. Totoka mai na kena irairai. Ia eda sega ni kila ena daku ni totoka ya tu kina na leqa, na mosi, na madua, na rere, na tagi vata kei na mate. E beka na ka bibi da rawa ni vulica na vakasama oqo. E tovolea me da raica tiko na cava sara mada na ivalavala ca. Ia na iVola Tabu e tukuna ni tekivutaka na nodrau veitalanoa na gata vata kei na marama oqo ena dua na yatuvosa e vagataka na gata me kaya vaqo o koya, oi. Tekivu tu na nona vosa ena vosa oqo na oi. Ni dua e tekivutaka na nona vosa ena oi, e tukuna o koya ni kurabui tiko. Au kurabuitaka, oi, sa kaya bagi na Kalou. Raica. Raica na nona iwalewale ni nona approach-taka o koya na marama oqo. Oi, sa kaya bagi na Kalou, mo drau kakua ni kania na kau kece ga sa tu ena were. Sa cala na itukutuku ya. Sega ni dua na dina e tu vua na itukutuku ya. Sa twist-taka na tevoro na cava? Na dina ni vosa ni Kalou. Oqo na ka na dau cakava tiko na tevoro me vakacalai iko, vakacalai au. Na nona moica vakatani na dina ni vosa ni Kalou. His main purpose, his main intention, to cast a spirit of doubt. Saga ga koya me culai Ivi me cava? Me rawa ni vakatitiqataka na dina ni vosa ni Kalou. Gauna ga sa convict-taka rawa kina o koya na nona vakasama na marama oqo, sa control-taka sara ga o koya na cava? Na ka e tu e loma oqo, sa i koya na nona vakabauta. E saka na ka e cakava saka tiko na tevoro edaidai me rawa ni rawai keda tiko. He only convict our mind first. Gauna ga conquer-taka kina o koya na noda vakasama, e sa conquer-taka tale ga o koya na cava? Na yalomu. Dua na ka vagataka tiko vakalevu na tevoro nikua me vesu mona tiko kina sa i koya na social media. Ena ka cakava tiko na nona iyaragi naba dua tiko nikua. Saga tiko koya me cava? To convict the mind of the people. Levu na itukutuku vakania tiko kina na social media me vakamavotaka na yalo, me vakacudruya na yalo, me kauta mai na rarawa ni yalo, me kauta mai na rere, me kauta mai na caca veiwekani. E saka na takete ni tevoro ena gauna vou da sa tiko kina oqo. In this information age, in this postmodernism era. Na gauna vou oqo, keda saka na vuvale vakabauta, na valenilotu oqo e Centenary, vaka kina vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai. Na ivakavuvuli vou ni gauna vou oqo, in this postmodernism era, era kaya ni sega ni dua na ka dina. There is no absolute truth. That is skepticism. Ena nodra ile tu ira na ivakavuvuli ni gauna vou oqo. Na ka e vakabibitaki mai ena gauna ni modernism period, na Kalou o Jisu Karisito, na Kalou na Dauniveibuli, ena gauna vou oqo sa tekivu me tarogi, oi, sa dina bagi qori? E saka na ka sa sasagataki tiko nikua, me rawa ni cava? Me yavalata na ivakarau ni noda rai, yavalata tale ga kina na noda vakabauta na Kalou. Gauna ga da sa vakatitiqataka kina na dina me baleta na Kalou, sa na tekivu sara ga mo sa beca na Kalou. Veivalenilotu ena veiyasai vuravura era sa tekivu lala mai, baleta sara ga na revurevu ni cagi sa liwavi vuravura tu ena siga saka edaidai. Tukuna vaqo na marama oqo, sega. Kaya vaqo na Kalou me keirau rawa ni kana kece mai na kau sa tu oqo ena loma ni were. Koya ga e tu oqo lomadonu ni were. Koya ga e tu oqo lomadonu ni were. Drau kakua ni tara, drau kakua ni kana kina, baleta ni drau na mate vakaidina. Sega ni bera mai sa na dua. Drau na sega dina ni mate. Raica mada na mataqali veitalanoa vaka oya. Me dua sa tukuna mai ni sega ni dina na Kalou ena nona vosa. Sa tekivu me taroga o koya na dina ni vosa ni Kalou. E cala. Drau na sega dina ni mate. Keda saka na vuvale vakabauta edaidai. Gauna ga o sa tekivu vakatitiqataka kina na dina ni vosa ni Kalou, sa na tekivu mo beca na Kalou. Sa na tekivu mo biuta mai na nomu idabedabe vakabuli. Sa na tekivu mo vuka cake, mo sa yacova yani na itutu vakadauniveibuli. Sa na sega ni via vakarorogo vua na Kalou. Sa na sega tale ga ni via qarava na Kalou. Ya saka na ivalavala ca. Na kena revurevu, karua saka ni noda vakasama, na revurevu ni valavala ca. The consequences of sin. Matai, e voroka sara ga na noda veiwekani vata kei na Kalou. It disconnect our ties with God. It disconnect our relationship with the living God. Cavuka sara ga na keda isema. Tukuna na italanoa oqo, ni gauna ga sa kaya kina na tevoro, raica na gata vua na yalewa, drau na sega dina ni mate, ni sa kila na Kalou, ena siga drau na kana kina, ena qai yadra na matamudrau. Drau na qai vaka na Kalou. Wow. Sa tekivu me talave ke ena yalona na marama oqo. Sa biuta mai na nona idabedabe ena nona itutu vosa bibi vakatamata, sa tekivu me talave ena yalona, nanuma o koya me sa dabe ena idabedabe vakalou. That's pride. Ya na dokadoka. Vakavukaci koya sara ga na itukutuku ya. Drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Sa na sega tale ni yaga mo drau vakarorogo tiko vua na Kalou. Sa na sega tale ni yaga me mai vakavulici kemudrau tiko na Kalou. You can master your own self. Dua na tamani veivakalaboci levu. Sa tekivu me beca na marama oqo na vosa ni Kalou. Sa tekivu me vakatitiqataka. Sa qai dodo na ligana, betia na vua ni kau, ka tekivu me kania. Sa qai taura, solia tale ga vua na watina. Gauna ga rau sa kana kina, sa qai rai na matadrau, rau qai kila ni sa rau luvawale. Sa qai tarai rau mai e dua na madua levu. A sega tu ni se tu vei rau na yalo ya. Sa qai curumi rau mai na madua. Lako vata mai kei na rere. Rau sa qai saga me rau vunitaki rau ena mata ni Kalou. Raica na ka e cakava na ivalavala ca. Gauna ga eda valavala ca kina, matai ni ka ena tarai keda, eda na rere, eda na madua. Kevaka eda dau mai lotu tiko, eda sa na sega ni mai lotu. Kevaka eda vakaitavi tiko vakalotu, eda sa na biuta yani because of that shame and fear. Ena mavoa, ena tadoka ni vakasama. Ena mavoa ni yalo sa tarai rau. Cavuka kina na kedrau isema vua na Kalou. Vakatoboicutaki sara ga na ivakarau ni nodrau rai, me rau raica na Kalou oqo. Sa rau sega ni raica na koya Kalou dau loloma tamadrau. Sa tekivu me rau rerevaka na Kalou. Ka rau sa yawaki rau mai vua na Kalou oqo. Sa qai vaqaqara mai na Kalou. Kacikaci mai na Kalou, Atama, Atama. Sa yali ko Atama. Vanua dodonu me rau dau sota kina. Gauna dodonu me rau dau veitavaki kina. A time of their fellowship with God, they were not there. Raica na ka e cakava na ivalavala ca. Ena dau kauti iko tani mai vakayawa vua na Kalou. Drive you away from God. Kauti iko sara ga mai na rarama ki na butobuto, mai na bula ki na mate. Mai na tiko vakacegu ki na tiko nuiqawaqawa, ki na lomaocaoca kei na rere. Mavoa vakaca sara na nodrau veiwekani o rau oqo vata kei na Kalou. Sa qai taro yani na Kalou. Sa tukuna, Atama, keirau a rere. Baleta ni keirau sa luvawale, keirau sa vunitaki rau. Tarogi Atama na Kalou, o cei sa kaya vei iko ni ko sa luvawale? Sega ni sauma mai o Atama. Sa qai vagagatataka na Kalou na nona taro. O sa kana beka mai na kau, kau a kaya vei iko mo kakua ni kana kina? Na taro oqo, sega ni vinakata na Kalou na ivakamacala, na italanoa ni ka e yaco. Ka ga vinakata na Kalou, Atama, na digidigi kei na vakatulewa o sa cakava oqo. Cava na nomu rai kina? Levu sara na gauna eda dau cakava tu eso na vakatulewa ka da sega ni kila na kena revurevu. Sa qai tekivu me liaci koya Atama. Ka vakaloloma ni sega ni sauma vakadodonu na taro ya, sa qai leve tale. Na yalewa ga ko ni a solia vei au. Raica mada ya, raica mada na sau ni taro vaka tu ya. Na yalewa ga ko ni a solia vei au. Kena ibalebale, e via kaya o Atama, e bale ga vei kemuni na Kalou, sega ni bale vei au. Sa dua saka na vakacalaka levu ya. Veisau vakadua na ivakarau ni nona rai na turaga oqo. Sa tekivu me buto sara ga. Sa sega ni qai raica rawa tale o koya na rarama ni gaunisala me rawa ni yaco kina vua na bula. Na ka ga me cakava, vakaio, vakadinadinataka, kerea na veivosoti ni Kalou. Ke a dua tani beka na italanoa. Ia na kaukauwa ni valavala ca sa qai biligi Atama ga yani vakayawa ki na loma ni buto, ka sega ni raica rawa kina na rarama ni sala me rawa ni rawati kina na bula. Mavoa sara ga vakaca na nodrau veiwekani vata kei na Kalou levu oqo. Karua saka ni ka e dau kauta mai na ivalavala ca ki vei keda, e voroka na noda veiwekani vakavuvale. Matai ni gauna kau mai kina na marama oqo, ni kauti koya mai na Kalou, qai tuberi koya mai vei Atama, raica ga na marama oqo Atama, kaya vaqo o koya, oqo dina na sui mai na suiqu, kei na lewe mai na lewequ. Rogoca mada na vosa talei oya. Oqo dina na vosa, oqo dina na sui mai na suiqu kei na lewe mai na lewequ. E via tukuna tiko na vakasama ni nodrau veiwekani sa rui voleka sara. Qo na ka vakamareqeti vei au. Qo na noqu iyau talei. Vosa talei oya, na gauna curu mai kina na ivalavala ca, e vakatobui cu vakadua. Na yalewa ga ko ni a solia vei au, sa biligi vakatikitiki o Ivi. Cavuka na nodrau veiwekani. Ke qai kakavoravora tiko levu na vuvale nikua, it's because of sin. Ke qai vakayacori tiko so na itovo ni veivakalolomataki vei ira na marama, it's because of sin. Valavala ca. Rawa ni levu na ivakamacala eda kaya to justify our action, but the Bible says because of sin. Levu ra dau lai duri tu e mata i turaga ni lewa. Sega, au a ova sara tu ga, overdose sara tu ga ena mateni. Au a qai vakayacora. Dau kaya ga o turaga ni lewa, sa rui ulubale lokiloki na nomu ulubale. Baleta o cei vakavodoka vakasivia vei iko na mateni se na gunu? O iko ga. Baleta na ivalavala ca. Qo saka na ka e rerevaki ni da vakaqitora se da vakatara na ivalavala ca. Mavoa sara ga kina na noda bula vakavuvale. Raica tiko qo. Sa tekivu me mavoa kina na nodrau bula. O rau sara ga dodonu me rau maroroya na duavata, na veilomani, na veivukei, na veivakacegui. Sa rau tekivu tawase kea. Sa tekivu me rau veidusi, rau veivakacacani. Sa tekivu sara ga i ke. Tukuni vaqo na iVolatabu, ni gauna sa kana kina o Ivi, sa leqa, sa qai taura koya, koya sara ga na wekana voleka duadua, koya e dodonu me maroroya koya, qai solia vua. Raica na ka e cakava na ivalavala ca. Sa sega ni ka rawarawa kemuni saka na wekaqu. Sega ni vakacacana wale ga na bula vakawati. E vakaleqa sara ga na vuvale taucoko. Vakamavoataka vakadua na bula ni veiwekani ena loma saka ni vuvale. Ko na wekana voleka duadua, koya e dodonu me taqomaka, koya e dodonu me maroroya o koya. Sa i koya na watina, koya tu ya. Solia tale ga vua o koya me mate tale ga. Qarauna, maroroya na nomu veiwekani. Maroroya na nomu veiwekani, loma ni nomu vuvale. Kakua ni vakamatea tiko na watimu. Kakua tale ga ni vakamatei iratou tiko na luvemu. Ia ni o sa maroroya na ivalavala ca, qo na ka ena cakava na ivalavala ca ena loma ni noda veimatavuvale. Au sa vakamamau saka kina ena vula vou edaidai, ena vuku ni vakasama vakaleleci saka tiko mai na matanitu o Kubuna, ni sa rui ka bibi meda raica tiko na ca ni valavala ca. Sega ni ka rawarawa. Sega ni ka rawarawa. Yaco kina na veitawasei, yaco kina na veidusi, yaco kina na veivakasewasewani, yaco kina na veibuturaki. Qai tukuna tale ga na iVola Tabu ni rau a qai luvawale. Sa dua na luvawale vakaveitalia oqo. Sa rauta me rau madua. Baleta na vanua sega ni dodonu me rau luvawale kina, rau sa luvawale tu kina. Qo na vakasama ni vanua e yaco kina na lasa i tuba qo. Ena noda bula vakavuvale, ena noda bula vakawati, na leseni ga mo luvata kina na nomu isulu, vua ga na watimu. Kua ni luvata tiko vakaveitalia na nomu isulu. Sa levu na luvawale vakaveitalia sa caka tiko nikua ena noda vanua. Kavoro tiko na veimatavuvale. Baleta na cava? Baleta na leqa ni valavala ca. Ia na ka e cakava na ivalavala ca. Keitou sa dau wavoki tiko na tabacakacaka ni bula raraba. Sa keitou kauta tiko so na ivunau vaqo. Veiwasewase vei ira na italatala, me ra sa tekivu vakararamataki tiko. Baleta na cava? Baleta na veika sa tarai Viti tiko edaidai. Dau madua laki me vunautaki na dina ni vosa ni Kalou. Baleta ni da tiko vakavuvale veiwekani. Vuvale vanua tu kina na kena veirokorokovi, na veidokadokai. Those values have been violated today. Sa basuraki so na ka bibi vaya da dau mareqeta tu. Sa kalowaci edaidai ena cagi ni veivakavuvuli sa lako voli mai. Sa qai tau na lewa ni Kalou. E tale vei au noqu vakamuria tiko na italanoa. Ni gauna e vakamuria mai kina na Kalou, e tarogi Atama ga. Atama, cava cakava kina oqo? Beitaka na yalewa. Tarogi na yalewa, na cava ko sa kitaka kina na ka oqo? Koya qai dusia na gata. Na Kalou e sega tale ni qai taroga na gata. Sa tau ga yani na lewa. E tarogi ga o rau oqo. Baleta na cava? Baleta ni se tu e kea na loloma ni Kalou. Se rawa ni veivosoti na Kalou e kea. Ia sa dredre ga ni rau sa soli rau taucoko sara ga me rau sa vikotaki ena viko saka ni valavala ca. Gaunisala beka ga rau sa nanuma me rau bula kina me rau sa veibeitaki. Sa levu na veibeitaki e yaco tiko nikua. Sa levu na veidusi. Sa dredre me da rawa ni own up mai. Sa da rawa ni tagane ni da cakava na ivalavala ca. Ia eda sa marama dina sara ga ni gauna tarogi kina vei keda. Sa qai da dusi leka vaqo, da dusi leka vaqo, da dusi vaya. Sa dredre mo dusi iko ga. O yau qori. O yau vakavuna qori. Ya na ka yaco mai na were. Sega ni ka vou ya. Ke qai yaco tiko edaidai, ia sa yaco oti ena were. Qai tau kina na lewa mai lomalagi vua na yalewa, raica ni o sa cakava na ka oqo. Matai, o sa na dau rarawa ni o kunekune, ni o vakasucu gone. Dua na lewa sa tau ya. Sega ni lewa rawarawa. Ia sa tau na lewa ya ena vuku ni valavala ca. Sega ni ka rawarawa na vakaluveni nikua, gauna nikua. Levu na ka sa yaco tu vei ira na luveda. Sa levu tiko ga na noda veibeitaki. Sa ra vakayacora so na itovo tawa dodonu, tawa kilikili. Beitaki ga na no corporal punishment policy. A sega ni tama ni gone qori na kuita. A sega ni tinana o kuita. Eda sa veibeitaki tiko because of sin. Sa o lecava kina na nomu itavi vakaitubutubu. Sa o lecava kina na inaki ni Kalou ena loma ni vuvale. Sa qai da veibeitaki tiko. Vei keda saka na siga nikua, sa levu na dredre sa tu qo. Kua tale ni qai beitaka e dua. Vakaiotaka ga na ivalavala ca. Sa sivi yani ivalavala ca, sa kacabote kina na veika sa yaco tu vei keda edaidai. Na mate ca ni veiyacovi sa vakaloloma sara. Mai na statutory rawa, 1,583 yabaki sa oti, 1,380 ira na yabaki 10 ki na 39. Qo na new cases last year. Yabaki 10 ki na 39, e 1,380. 62 na pasede. Ira sara ga mera na veisosomitaki ena vanua oqo, na loma ni lotu, vanua, matanitu, ena veisiga mai muri, sa ra tekivu mera vagagai qo. Sa koto na vakanananu vei iratou na tabana ni bula. Ni ratou vakadikeva tiko, ratou raica ni dua na ka e vakatubura tiko vakalevu na HIV, sai koya na icula. Kena vagataki saka tiko na icula. Kila ni dua na gauna lekaleka qo sa na vakaiotaka kina na matanitu me sa na supply-taki na icula vei ira na dau vagataki waigaga, veivakamatenitaki. E so na ka sa sagai me ra ni tarovi kina. Nodra vakarusai saka tiko vei ira na luveda, vei ira na wekada. Baleta na cava? Vuvale sa mavoa na kena veiwekani. Sega tale ni dua eda na beitaka. Vuvale vakalotu, noda vuvale duadua, noda vuvale vanua. Sa yali na bula ni noda veikauwaitaki, noda dau veirairaici. Sa yali. Nikua eda sa bula yadudua. Mind your own business. That is a new culture that has been introduced today. Noda bula yadudua. Ko na noda bula ni veirairaici, noda bula ni veidokadokai, ni veikauwaitaki, ni cakacaka vata, ni veikauwaitaki, ni veinanumi vakavuvale. Sa yali nikua. Na ibe ni kana sa lala ena veiyakavi. Na vanua me dau tau kina na ivakavuvuli mai vale. Sa ratou kana ga na veitinani, sa yali o tata. So na gauna sa rau kana ga o ratou na gone, sa yali o rau dodonu me rau solia tiko mai na ivakavuvuli. Ya na noda, na vanua ni noda veivakavulici na iTaukei, na noda bi ni kana. Da dau dabe vata vakavuvale, dabe mai cake o tata, mai ra o nana, o ratou na gone, sa qai tau tiko na ivakavuvuli vakavuvale. Sa sega nikua. Ia saka so na veisau ni draki sa tara saka tiko na noda vanua. Keitou bose tiko na tabacakacaka ni bula raraba. Biuta mai na nona itukutuku na qase Suva Vou ena vuku ni wiliwili ni lotu Wesele era curu saka tu ena valeniveivesu. Tukuna o koya viavia yacova tiko na 500. Au qai tovolea meu cakacakataka na nona ripote ya, meu wasewasea, viavia keitou liu tale tu mai Kubuna. 186. Tarava tiko yani iratou na turaga naita, 152, 131 na tovata. Ia saka na irairai ni vanua da sa tu kina edaidai. Na ka au via taroga tiko, na noda bula vakavuvale, vuvale vanua, vuvale vakaveiwekani, vakaitokatoka, vakamataqali, vakayavusa. Ira na gone era tu qo, era lewe ni dua na vuvale, era lewe ni dua na itokatoka, era volai na dua na kena, na dua na mataqali. E tu na kedra umaqele, e tu na kedra iqoliqoli, e tu na nodra itavi. But who is responsible to bring them back? E saka na revurevu ni valavala ca. Meu sa tinia na vakasama oqo ena siga nikua. Sa ka bibi saka na noda rawa ni raica tiko na ca ni valavala ca. Ia eda vakavinavinaka. Ni gauna sa kila kina na Kalou ni sa sega ni rawa ni qai vakabulai koya vakai koya na tamata, ena veigaunisala kece e vakatovolea na tamata, laki cula na drau ni lolo me tovolea me vakamatautaki koya kina, sa sega ni qai matau rawa. Sa sakasaka tiko ga mai, sa drakacece tiko ga mai na bula, sa vakaloloma tiko ga mai, sa lutu sobu tiko ga. Sa qai vosa ni yalayala ga na Kalou. me qai yalataka kina na kawa ni yalewa, sa i Jisu Karisito. Koya ga oqo na noda inuinui. O koya a mai mate ena delana mai Kalivari. Me rawa ni cava? Boloti, bokoci kina na noda ivalavala ca. Emeni. Oya ga na noda inuinui. Au vakamamasu vei kemuni ragone, keda saka noda bula vakavuvale. Ke sega ni dau qaravi o Jisu mai vale me sa tekivu nikua, sa tekivu na lotu vakavuvale. Ke sa dau lala tiko na ibe ni kana, au vakamamasu ena rarama ni vakasama oqo. Keitou vakamamasu tiko na matanitu o Kubuna me sa tekivu tevu na ibe ni kana, da sa dabe vakavuvale. Ke ra yali tiko na gone me ra vakasaqarai mai, me mai tau tiko na vosa ni veivakavulici vakatama, vakatina. Tataunaki tiko kina na noda veiwekani vata kei na Kalou, kei na noda veiwekani vata kei na vuravura eda tiko veimaliwai kina. Na ca ni valavala ca. Sa ka ca dina ga na ivalavala ca, baleta ni kauta mai na mavoa ni veiwekani, mavoa ni bula vakavanua, noda veiwekani vata kei na Kalou, kei na noda veiwekani tale ga vata kei na veika buli kei na veika bula era tu vakavolivoliti keda. Sa kena ivakadinadina na veisau ni draki sa tarai vuravura tu edaidai. Sa iyaloyalo ni mavoa ni noda veiwekani. Ia sa kena isoqoni taucoko na ca ni valavala ca, ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni.